Haleluya. Unaseka nikalite mabinda ma Yesu. Na watembea kuyo. Tembola siatakedho Yesu ni vautene. Ila watu wakunga kilia nilienga kuigula. Ukamba witu nyinde kuotawe Yesu ngatagwengewa. Nuka kwitu nisemba nyinganda kwita nyanya wa moke. Yesu makwone moke masisyo ikasyama na maithi life tikitoko. Yesu wewe mwiki wa syama kumatene thea mavinda ne maito wikete vinda yatene. Ila Yesu waikuwa